3 years ago, I attended a 20-day Vipassana meditation course. In Vipassana, we anchor ourselves in objective reality, by simply observing the breath and bodily sensations. There is no visualization and no verbalization. This is a stark contrast to other meditation techniques that rely heavily on imagination and chanting. Pure mind travel. When describing their experiences, practitioners of these methods often use phrases like vibrating at a higher frequency, mystical dimensions, feelings of love and lightness, supernatural or sthiti powers, experiencing a tangible, physical light, ecstatic fullness, boundless, silent space in which the body and mind merely dance, expansive, as if you are the room itself, and pure, luminous awareness. For me, the retreat was relatively smooth sailing, marked only by the usual physical pain and heaviness one expects. But on the 10th day, something unexpected happened. When in school, our Marathi teacher used to ask every student to stand in front of the class and recite poems. I have always had a terrible time memorizing things. My delivery always resulted in the class and the teacher laughing at me. कावले दादा माझ्या घरटा नेलास बाबा नाही ग बाई चिमुताई तुझ्या घरटा कोण नेली चिमुताई माझ्या पिंजऱ्यात येतीस बाई पिंजरा किती छान माझ्या सगळा शीन जाईल तुझ्या जलो तुझ्या पिंजरा मेला त्याचे नाव नको मला राहीन मी घरटाविना चिमणी उडून गेले राना हिंद बांधवा तांबयास्तली अष्ट दोन डाली ती पराक्रमाची ज्योत मावले इथे झांशीवाली गोड्यावर खंदा स्वार हातात नंगी तलवार कणकणा करीत ती वार कोर्यांची खोंडी फोडीत फाडीत वीर इथे आली रे हिंद सुपर चला गड्यानो खेळूया आनंदाने नाचूया बाग चमकली फुले उमळली सुंदर फुलली फुलांनो सारखे ओवूया फुला भोवती नाचूया वादल वारा सुटलं ग वाऱ्यान तुफान उठलं ग भीर वाऱ्यात पावसाच्या माऱ्यात सजनान होठी ती पहा बाबूजीची प्राण ज्योती तारकांच्या सुमनमाला देवत्यांना वाहती देहाची चिजोरी भक्तीच्या चटेवा उघडदार देवा आता उघडदार देवा. This is not from my book, but how can one miss this? Valhauri nakwa ho Valhauri Rama Valhauri nakwa ho Valhauri Rama मी डोलकर दर्याचा राजा घर पाण्यावरी बंदराला करतोय जो मी डोलकर दर्याचा आय बाबाची नाराची लेक मी लारी चोली पिवली ग नेसले अंजीर सारी माझे केसान गोम. Please like, subscribe, your comments.